Тӑван халӑхӑн ку таранччен упраннӑ ал ӗҫ ӑсталӑхне алла илекенсем пирӗн республикӑра ҫывӑх вӑхӑтра нумайланӗҫ. Чӑваш тӗррин музейӗнче тӗрлеме вӗренес текенсен шкулӗн пӗрремӗш урокӗ иртрӗ. Унта республикӑри кашни кӑмӑл тӑвакан ҫын хутшӑнма пултарчӗ. Пӑлхануллӑ самантсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Епле тӳсес-ха ман чӗнмесӗр, Епле тӳсес поэт чӗри? Пӗлетӗр-и, пӑртакҫӑ эсӗр, Мӗскер вӑл тӗп чӑваш тӗрри? Чӑваш тӗррине мухтаса ҫак йӗркесене Петӗр Хусанкай ҫырнӑ. Тӗрӗ музейӗнче пӗрремӗш урок иртнине халалланӑ уявра вӗсем питӗ вырӑнлӑ янӑрарӗҫ. Шкулта вӗренме 20 ытла ҫын кӑмӑл тунӑ. Ку вӑл палӑртнинчен самай нумайрах. Ҫавӑнпа та тӗрӗҫсене икӗ ушкӑна пайланӑ. Уроксем кашни шӑматкун иртӗҫ, виҫӗ уйӑха пырӗҫ. 2020 ҫулта эпир пӗрремӗш хут чӑваш тӗрри кунне ирттертӗмӗр. Ун чухнехи палӑртса хунӑччӗ чӑваш тӗррине япаласене анчах кӑтартмалла тесе мар, чӑваш тӗррине малалла аталантарас тесен пирӗн ачасене вӗрентмелле, хӗрарӑмсене вӗрентмелле ҫав чӑваш тӗррине. Ҫавна пула 21-мӗш ҫулта эпир кӑҫал пуҫтартӑмӑр чӑваш тӗррин шкулне. Кунта пан 20 ҫынран ытла, вӗсем виҫӗ-тӑватӑ уйӑх хушшинче чӑваш тӗррине вӗренӗҫ, кайран вара хӑйсен пӗлӳне ытти ҫынсем патне те ҫитерӗҫ. Уроксем нарӑс уйӑхӗн вуниккӗмӗшчен иртӗҫ. Ун чухне шӑпах Чӑваш наци музейӗн ҫуралнӑ кун. Чи ҫамрӑк тӗрӗҫӗ Маша Люлина 13 ҫулта. Вӑл тахҫанах чӑваш тӗррине пир ҫинче ӑсталама вӗренес ӗмӗтпе пурӑнать. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗ ӑна кунта илсе килнӗ. Чи асли вара Нимфадора Архипова 75 ҫулта. Шкулта вӗренекенсене чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчевҫӗсемпе ӑстасем уҫса парӗҫ. Вӗсен йышӗнче Геннадий Иванов-Варков искусствовед, культурӑпа искусство институчӗн кафедра ертӳҫи Раиса Васильева, Любовь Вазюкова маҫтӑр тата тӗрӗ музейӗнче ӗҫлекен Наталья Захарова-Кульева. Чӑваш тӗрри вӑл питӗ кӑткӑс япала. Унта ӗмӗрлӗх валли тунӑ ӑнланусем пур. Чӑваш тӗрринче ӗлӗкхи авалхи несӗлсен пирӗн пата ҫитмелли ӑнланусем пур. Эпир ҫав ӑнланусене ӗмӗрлӗх, илемлӗх, ҫыпҫӑнулӑх ҫав япаласене эпир хамӑрӑн та ӑнланса ҫитмелле. Тата пирӗн тата вӑл япаласене ҫамрӑк ӑрусене ҫитермелле. Пӗрремӗш урокра тӗрӗ музейӗн ертӳҫи Надежда Сильвестрова экскурси ирттерчӗ. Тӗрӗ историйӗ, унӑн пӗлтерӗшӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Шкулта вӗренме килнисем пӗрремӗш ҫӗвӗсем тума хӑнӑхрӗҫ. Любовь Вазюкова маҫтӑр питӗ тимлӗ ӑнлантарса кӑтартса пычӗ. Светлана Каликова министр та аллине йӗппе ҫип тытрӗ. Вӑл та чӑваш тӗррисене мӗн пӗчӗкрен хисепленине пӗлтерчӗ. Килте те пирӗн упранатчӗҫ ҫак асанне тӗрленӗ, анне тӗрленӗ япаласем. Вӗсене тӗрлӗ туйсене тӑхӑнатчӗҫ. Ҫав йӑла-йӗркене малалла та пурнӑҫра упраса хӑварас тесе ҫак шкул ман шутпа пулӗ-ши пире. Чӗрӗ уроксемсӗр пуҫне шкулта онлайн-курссем ирттерме палӑртнӑ. Вӗсем урӑх тӑрӑхсенче пурӑнакан чӑвашсемшӗн усӑллӑ пулӗҫ. Пӗрремӗш видеоурок чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин кунӗ иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.